Mateusz, mam 11 lat. Siema, a ja jestem Erik i też mam 11 lat. W tym filmiku Wam zaprezentujemy, jak przeskoczyć przez tą barierkę i zrobić rola. To zaczynamy. Bierzemy rozbieg na ławkę, skaczemy przez barierkę i robimy rola w ten sposób. Jeżeli robimy przez prawy bark, w ten sposób robimy tą rękę, układamy w ten sposób i przekładamy się przez